muragumaga mutegereze ngo haroni ngakubitaho. Abarambuye ibiganza byabo, Imana ibagirire neza. Imana idakiranirwa ihora izi imirimo yacu dukora, izabiduhembera. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Ubwo n'abashitsi baraza kubasabira umugisha. Mbabwira akantu kamwe naringiye kugenda ntababwiye. Mu minsi ishize hari shida. Rero ntiyari shida. Hari ikintu naringize iminsi nshaka, ariko nkabona kitahagikunda. Ariko nkumva mu mutima wanje ambwira ngo genda utange iki kintu gusa nk'itura. Yesu ashimwe. Buriya hari igihe abantu babikora ukazugira ngo none niki gipindi baba batera abantu, si igipindi. Yesu ashimwe. Noneho ndagenda ndayatanga, kandi yari amafaranga atari make. Ndagenda ndayatanga yitura. Yesu ashimwe. Nayatanze niyinga ngo habe, ubwo hari n'akazirimo cya kintu kirakunda. Yesu ashimwe. Muzoza muguma mugira ubushishe mwicarira ifaranga ngo ntazo mufite muzifite, naho muha mwifungira ibintu. Bababwire ngo mutange ngo yaye ntazo mfite, kandi zihari. Hari n'irindi ibyanditswe bizabivuga ngo buri umuntu atanze ngo ituro ngo riza rimugerera ngo ahantu atari kugera, rikahagera rigakora ibitangaza. Si igipindi, ni imirimo y'Imana. Yesu ashimwe. Ubu gusa nuhamagara kabwira uremesha ati rweme ndaza kugusura, nogenda sataguze soda, pastor aravuze ngo ni nkoko. Haleluya. None abashitsi bavuye Kasarani bakaza abana, n'ubundi uko hano bamwe barategeje ngo baze kubarambika ibiganza, ariko wowe ukabura na 50, wowe ukabura na 50, ukabura mbaho, ariko umugisha ntukazubarengana. Kandi ntibibaye none ngo birashize. Ntimwumvise ninga ko bavuze ngo hari igiterane. Ibyo bigomba kuba muri gahunda. Ni uzoza ubona iwanyu hari abashyitsi n'ahandi, uzoza wamupagasa ubwira Imana ngo ningaga nzotanga ifaranga. Yesu ashimwe. Apana ngo nibagera ngo none babwira ifaranga ngo mwama mutangira gufunga isura. Isura ni iyi. Uzoza mufungura isura, mwama mubitegura muri gahunda. Kera nani yabivuze hano wa musore ko ninga hari igiterane, mwama mutangira muzishaka ubu nyine tuzoje kuzitanga. Yesu ashimwe. Duheze Imana ishubahiro. Imana ibaho umugisha, murakoze. Amen. Nimukubitire mukira amashi menshi cyane. Mwami Yesu amugirire neza. Timwe mutungaho ibiganza mwese ye. Imana imuhe umugisha mwinshi. Barikiwe na Yesu. Mwakoze cyane mwese. Nimwikubitira amashi. Umuntu wese yikubitira amashi. Mwami Yesu abagirire neza. Ni ibikorwa by'abakristo bagomba kubamo. Isirimba ni cyiza, no kurekura ifaranga nabyo ni byiza, kandi ukabikorana umutima wose ubishaka. Amen.
niba ushaka ko ibyawe bifunguka uzoza urekura ifaranga bizofunguka. Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Ndasaba abayumbe kandi baze babashitsi n'umuvugabutumwa wihute. Amakorari ndayibuka, ndashaka kumva ijambo karibu cyane. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Tumura twihanganira turaje kuririmbaho gato tumara tubone gukomeza, ariko uyu wacu acuranze neza usarire uko gusa mpantinya bano bantu ari abayobozi, ariko yari kwa mahere harya yarageze, ariko kubera ko ari abayobozi uzoje gutera ingorane. Reka badufashe turirimbe turangiza dukomeze.
umushumba mwiza tuzi kandi dukunda, ariko wanasifiwe. Amen. Ko kwemera ko abwiriza mu kirere kitarafunguka Mu gifungo. nta kibazo cy'umuturano, nta kibazo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tugiye guhimbaza twese turi hamwe kandi dufatikanye. Bwana asifiwe. Nta mwanya w'abashitsi ukihari kuko tugeze muri 00 twese. Ingabo zahuye. Bwana asifiwe. Amen. Umwanya w'abashitsi ni burya kare, kandi nari nshatse kuja kuvuga mbona president narantanze kandi umukuru ugomba kumwubaha. Bwana asifiwe. Kuko kuja mu ivuga butumwa bigira inzitizi zikomeye kandi umuntu aba yabisengeye. Bwana asifiwe. Amen. Ukagira uko wahawe n'Imana, ukagira uko wapangiwe n'Imana, ukagira kandi hari ijambo jewe na Hari umuhungu wazucuranga inza mpinga cyane nagaruke ngo twumve, kuse. mubanze mureke abacuranga nyabona, mubanze mureke ngo twumve ngo umuntu asengera umuvuga butumwa, muragira ngo naje ndasenze ngo umuntu asengera, tuzi aho yaraye, tuzi ibyo yabyukiyemo, ngo asenge akaba yotuma ntaneti wake ibyo nari nahawe. Muzamureke ikintu mu mwanya wacu, twumve abashitsi bahaguruke, ni abashitsi kuko baje basenze. Twumve abasangwa, ni abasangwa si abashitsi, abantu babaye bakazitereramo. Bwana asifiwe. Kuko ntitwararanye, ntitwanasenganye, kandi twaje muri uno muhana wanyu kugira ngo tubafashe ibyabananiye, kugira ngo tuberekwe neza, nuko tubitegera tukabanza tukabareba. Imana ikatubwira ngo nuko bimeze muri Vineyard, nuko bimeze muri Release, nuko bimeze muri Agape, muri Victory, nuko bimeze aho. None ko bimeze gutyo Mana, tugire gute? Imana ikavuga ngo nimwiruke muba. Hari n'abantu bagashuwe baza biruka mu bantu ndaco yabonye, wavumbuye ihongo se. Ubundi umuntu iyo aje kwiruka hano, ni igihe Imana yamubwiye ngo hari ahantu hari umuntu w'inditsi kirabo, irukanka uhagere gusa, numara ugaruke irukanka ukore kuri uriya, hari ikibazo afite, numukora kwizera n'umuriro, kwizera n'umuriro n'imbaraga y'umukristo. Ngakora kuri mwene data ucyo, Imana ikamikora cyari gikomeye mu buryo kitoshobotse, ariko kubera kwizera bigakoreka. Inzanyubirwa iki ntibaguhaye ijambo, ntibaguhaye kuvuga, ugasenga, ugatanga haleluya, ukaririmba, mwabaye mute? Ngacuranga nitumara tubana. Hallelujah. Urafashwe. Hallelujah. Amen. Kakita. Soke enongela sik. Ngiye gutangaza haleluya. Hanyuma duhimbaza Imana ko turasoza igiterane kandi tugomba kugisoza mu ituze no mu mahoro. Uriya Hallelujah. Mani imbaraga zawe Gasunike yuke mu izina rya Yesu. Imana tosi melovera ibagirire neza ondasi kubwo kuza guterana no kuza gusangira ijambo ry'Imana. Amen. Turasubira mu gitero twaririmbye ejo, tuvuge ngo Mana yanje komeza uzumfashe ngutaramiye nje zicumbwira. Burya abantu ndibaza bumva Imana kandi hayivuga mu makritike ari mu bantu b'iki gihe. Tuza dusoza umukutano ngo ariko ngubundi
ngo nizo gupfana nawe. Abavuga butumwa ari muguhagarara hano ngo agasaba izo gupfana nawe. Umbe noneho izinkura hano. Izo nkoresha uyu munsi nyine gano kontahe. Imbaraga zo kwihorera, zo gupfana n'abandi. Oya, kare baravuga ngo imbaraga nari mfite kiri kadeshi. Revera we titurajana cyane ku mustari. Iyo tuha dukomanda umuvuga butumwa agiye inzangira nkubuvuga. Oya ifatwe uko ushaka. Aho. Tingira ingorane zo gufatwa. Abarevera ku gico bavuze. Ibibazo dufite nizo batarafatwa. Abarevera ico bavuze nico baba bafite. Ntibaza bavuga ikitarimo. Tugiye gusubira gutangaza haleluya ni gitazi ziza zikora ibintu zigakora ibintu zikarema zigasenya utazizi ni utazizi yego ariko uzemera ziza zigira ico zikora zikarema ibindi bisha nuko ibintu byose iyo bidefa iyo umuntu ya defense ikintu cyose kiza cyumvikana uko tugiye turawudumiya mucuranzi umeze neza bashubijeho wari uhari. Okay, uracuranga mwikora twa turirimbo banze ugende gahoro nitumara dutekereza ivyo twa turirimbo uvuge ngo ngutaramiye ndeze icumbwira nagahinda gakome guterana amateraniro ugataha ntacu utahari niko kuja mu isoko guhaha ukagaruka gutyo kandi ari cyo cyakujanye kandi watanze ifaranga zo guhaha uwamara ugasubira ukabisiga ukagenda nimba woba nka wa undi bavuze ngo pasiteri basige faranga umuruho wo kwicara hano si ugupfa kwicara hari icyo twicayeho hari icyo dutegereje ko turaza kumva Imana ivuga mu izina ryayo. Kumbaraga zawe
Mbarikiweni sana.